Ya, saya yang penting aja. Pak Goro, dua goro, telu. Nona kasi mauni cinampe mua. Makkada Ramadan, palisuni. Mewai sita tau ripojiku. Nona kasi mauni cinampe mua. Mewai sita tau ripojiku. Nasaba indo ambomu uteai mewaki simallarang. Pala nona kasi mauni cinampe mua. Oke. Mewai sita tau ri lettu paja manre. Pala. Deng Aji ku ye, sapi sapi. Pala. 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 Siaga etana pala detosi tarupa de ulle perangi. Hati udani kuatku sewae idi pala, pala misengi. Terus ko milo ko mami. Oh, degaga pele wa bagi aku. Pala lona kasi. Cinampe mua pasau dani. Metani tatampu uakku. Pala, pala. Itu yasengnge makanja. Pala. Iyana tu deng. Pala. Nona kasi mauni. Cinampe mua. Apala. Mewai sita tau ripojiku. Pala nona kasi mauni cinampe mua. Pasau undani metani tatampu. Uakku sewae. Oke. Wa bagi apa emang? Masa jeje iya tu ko talenga di mako sapo wa bagi-bagi atau mitu matu wale sebali bolaku makadang kenreku wenni me wajah. Dan ini nanti masuk di panti asuhan karena rumah saya panti asuhan, saya juga bendahara. Anak-anak, 2.000 tambah 3.000 berapa? 5.000. 5.000 macca. Asa gaji de' walekko ji tu penga. Siapa namanya pengantin perempuan? Indar. Macca, alako. Latihan meni mabbagi-bagi duit, siapa tahu engka bakata mancaji caleg. Rukun Islam ada berapa? Enam. Iman itu. Lima, lima. Rukun iman enam. Ai. Satu membaca dua. Ai, de' nisseng. Wabbere manengngi ko missengngi. Ko missengngi, wabbere maneng. Niga melo jawapi? Penre limanna. Aga bahasa Ogi'na, ala maneng ko misseng. Aga bahasa Ogi'na, saya tidak tahu. Inde, de' mussengngi. De' kussengngi. Oh, de' mussengngi. De' tu muruntu apa de' mussengngi. Alako hadiah hiburan. Andika, wale tokko 100 sebbu. Kihi. 100 itu na, 100. Ko misseng itu wale ko utambai pi, siaga? 10.000. Oh, salah. Dero nissengi makan 20. Siaga? Ko tambai si. Siaga nang di muwinreng Nasir? Mupinrengka gaji, we, toga tu aji. Ai. Iya tu biasa mantaraki lettu marosna. Te, sarona yala. Ah, akko mani jama-jama sappo. Dampa-dampaki keluarga ko wale dita sappo sanga. Iya, pawisseng manaki, madecekki, mabessaki, matampo dalleki. Amin. Ya. Baik, kita kembali ke Andrikan dengan tembang pilihan. Lagu Mandar kere. Ada juga artis dari Mandar tadi, teman kita, masih ada orangnya? Ya, nanti dipanggil juga. Oke, kita antrikan dulu. Oke.